Síðdegis útvarpið á útvarpisögu í umsjón Péturs Gunnlaugssonar. Góðir hlustendur, þið eru að hlusta útvarp sögu síðdegis þáttinn, ég heiti Pétur Gunnlaugsson og gestur minn í þessum þætti er Garðar Bergendal. Garðar vinnur við það að taka á rafbylgjumælingum og hann með fyrirtæki rafbylgjumælingar og varnir. Velkomin Garðar. Takk að ég fyrir. Nú, þú vinnur að því að koma í veg fyrir það að rafbylgjumælingar skaði heilsu fólks. Já, þetta mikill skaðvaldur. Þetta er krabbameinsvaldur. Þetta fer í liðamótin á fólki. Þetta þurkar upp liðamót í fólki. Og þetta hefur áhrif á sjón og það bara allt mögulegt. Nú það eins og þú segir það ýmsir sjúkdómar sem tengdir eru þess og svona sjúkdómar sem að margir þjást af og kannski vita ekki af hverju það er eins og mígreni og svefntruflanir, síþreyta og ýmislegt leira exem verkir í fótum og annað því Já, þetta er mikið að það fólk er með fóta pyrring og verki og fólk getur ekki sofið og veit ekki eitthvað út af hverju og það bara svo margt sem tengist þessu sumt fólk getur sleppt kæmis þessi vélina á eftir Já, þurfa menn kannski á þessum vélum að halda geta rafbylgjumælingar leitt til þess að menn þjásta þessum kæfisvefn nú hefur það fært mjög í vöxt að menn þjásta því já, það mikið í vöxt þetta alveg hárétt þegar þú ert í stofunni heima hjá þér þá sérðu ríki snúast í stofunni í sólinni já. Þegar það búið að laga þetta þá hættir það að snúast Því að það svo mikið krafturinn á upp úr jörðinni að ríkið verður alltaf og þó að sólin fari þá ríkið alltaf eftir sem áður Já. Og þú sígur þetta ofan í lungun. En þegar er búið að laga að þá fellur ríkið kemur ekki inn. Það til mér sér sömum húsum. Það hvítt duft á gólfunum, hist og her, lóin og ríkið hættir að koma inn í húsin. Og þetta það sem orsakar ýmislegt í lungunum. En það ekki þannig, Garðar, að menn þurfa eiginlega, ef menn eru með ákveðin vandamál, heilsufarslegt vandamál, síðan myndir þú koma og reyna að taka á þessu, og þá þarf það eiginlega að finna það sjálft fólkið að þetta hefur haft áhrif Já, þannig að það er engin nein önnur leið heldur en að hafa reynslu af bata sem að getur leitt til þess að menn treysti þess sko það sem að ég geri ég kem í húsin Já. Og ég hef með mæli þetta allt með prjónum og fólk verð bara að sjá hvernig prjónandi fara nú ég kenni fólki yfir einn á prjóna og þá finnur það þetta sjálft
og það er í all flestum tilfellum að það er eitthvað sem gerist hjá einhverjum í húsinu. Í all flestu húsum gjör breytist loftið því að þetta er svo þungt loft sem kemur upp á jörðinni. En er þetta meira vandamál á sömu stöðum en öðrum? Já, sko, ég hef komið í hús þar sem þetta er ekki til. Já. Já, ég kom í hús á Engilsstöðum í fyrra. Já. Þar var ekkert. Nei. En svo bara í húsinu við leiðina, þar var það alveg fullt. Já. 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 En þetta er út allt. Nú, þú ert þetta með sá Spáni núna nýlega. Já, já, ég hef búin að vera út á Spáni og ég lagaði þann okkur heimili. Það er alveg eins á Spáni svo hérna. Já. Það er engi munur á því. Nei. Nei. Þannig að hérna að það er alveg sama hvað það er. En hvernig er það hér? Er meira minn út á landi hér eða er það eins og þú segir það getur verið allstöðar? Já, það er alltaf mest í kringum alla spennistöðvar. Já. Það er bara þannig. Já. Og þetta hefur gríðarlega mikið að segja til dæmis fyrir sauðfjöð og beljötnar. Beljötnar hætt að fá júabólgum. Þess bændur segja mér það að frumutalan í mjólkinni detti niður. Og hérna með sauðfjöð að það getur orðið tvílemt og þrílemt það verða svo fá engar rollu sem ganga gjeldnar út úr þess það er svo dýrt fyrir bændir að marga rollu ganga gjeldnar og það gjör breytist Já. Og þú ert hérna og hvað tekur þetta langan tíma? Sko, þetta er myrka voðalega fljótt ég verið þetta allstaðan ég til að mér sagt ykkur svo með hundana það eru margir að rekta hunda heima hjá sér í bílskórum annarstaðar og tíkutar þær eru að hljóta hólkunum hálfdauðum og þær finnjast ekki en leiðu við búið að laga þetta að þá klikkar aldrei gott En hefur þú reynslu af þessu sjálfur vegna þess ofta er að þannig að menn hafa aðlast einhverja reynslu, kannski slæma reynslu og reynt að leita að þrjum orsök af því að þeir kannski verða fyrir heilsutjóni. Hefur þú lent í þessu þá? Já, sko, ég látti að sjálfur fekk krabba mig fyrir 25 árum síðan. Já, hvað er fekkstu krabba mig? Ég fekk þetta í andlitið og höfðið. Já. Og mér var valla huga líf. Og þegar ég kem út úr því að ég átti já, fullt af vinnum og kunningum að þá koma þeir með prjónamann heim til mín og síndum að þá sá ég þetta lágundi kottan minn. Hvað er lágundi kottan? Og akkurat það sem ég svaf. Já. Og þá hérna var ég nú fljótur að fara og skoða þetta og ég fór og lærði mikið af þeim manni og allt í lagi með það En beinlínis vegna þess að þú lást þarna var þetta, þú lást á einni hlið á kottanum já, já. Og þá fjastu krabba minn á þá hlið Já, við liggjum alltaf meira á annari hlið en inni þegar við svofum En hvernig nú hefur þú farið til lækna á sínu tíma þegar þetta gerist? Já, já Og hvað gerður læknandir? Já, sko, þeir skáru allt úr mér Þeir skáru allt úr? Já, já Það var allt sem var skorið og ég hef aldrei fengið krabba minn síðan og ekki okkur skapað að hlut. Nei. Það bara fór allt saman og ég veit fólk sko sem ég hef komið til sem hefur verið byrjun á krabba minni að ég get ekki sagt að hvort það er að þessu Nei. Einhverju öðru en það hefur breyst mikið. En þú ert sjálfur fullvissu það að þetta hafi verið ástæðan fyrir þessu krabba mér já, ég er alveg viss Akkur ertu viss? Alveg pottinn Þú ert alveg viss um það? Já Er einhver annu, er krabba minn í ættinni hjá þér? Já, það er krabba minn Ég er nú, vil nú halda því fram að krabba minn fari nú ekki alveg í ættir Nei Því að ég vil halda því fram að það sé ónæmis kerfið í okkur sjálfum Það geti verið misjá Að það veikist út af þessum rafbylgjum Já. Það vil ég halda fram Það til dæmis fólk hefur sagt með það með börni sín sem ganga í skóla að þau fái helst aldrei umgangspestir þegar búið að laga þetta Nei. En nú er það þannig að flestir eru með svona síma, eru með síma, farsíma Já, það og er þetta alveg þetta er náttúrulega mjög flókin tæki og hérna kraft mikil tæki má segja, þessi símtæki í dag þetta eru tölfur og annað Hvaða áhrif getur þess að tæki haft? Þetta er bara eitur.
Gjössalega áhyggja. Það er hægt að forðast með vissum hætti, en þetta á bara aldrei að ganga með í vasanum eða á brjóstinu eða einhvers staðar. Og hvernig eiga menn að hafa þetta? Lokað í einhverju hulst? Já, gott að hafa svona hulstur kannski í beltinu undan á sig og liggja á hliðinu einhvern veginn svoleiðis. Nú eru margir sem eru að nota þessa síma eða með þessa síma sem í raun og verið þurfa ekki á þeim að halda. Já. Það er kannski fólk sem í mörgum miklum viðskiptum öðru sem verða kannski að hafa svona en svona það jafnvel lítil börn með svona síma. Mjög þróa tæki oft og tíð. Það sorglegt að sjá það ef maður sér svona síma í körfunum hjá litlum börnum út á stétt. Já. Það er að mér stálega sorglegt að sjá það. Hvernig virkar þetta núna í sambandi við þessa síma? Já, þetta láttur að þú getur fengið einhver axli út frá síman. Og hvað er það þá, er þetta svona rafmagnað þessi síma? Já, þetta er bara svo mikið rafmagnað. Gefur frá sér svona miklar rafbylgjur þá? Sko, en getur þau mælt rafbylgjur þar á síman? Jú, alveg reynt á fullu. Og þú það? Ég var hjá konu í dag og hún mældi það sjálf með síman og hún átti ekki orð til. Og þetta minnst talvaðin. Já, sendar tölvuna. Síminn sendir alveg rosalega í tölvuna. Og í skjáin og skjárin á þig Já, mér að síminn í tölvun og skjáin og skjárin í mig ef ég að nota tölvu Og það fullt af fólki sem eldur rautt í andlitinu sem vinnur á tölvunum og með verk aftar í hálsinum og þetta allt saman útbrá tölvunum talvan sendi líka þó sést ekki með síman ef hún með vitlust tengd En Garðar, ef að það sem að almenningur farin að nota þessa síma, mjög margir, ég svo sé, mikill meiri hluti manna sem eru komin með þennan síma. Ég veit það. Já, þá hljóta einkennin, sjúkdómseinkennin að færast í vöxt. Já, það held ég er ekki líka alltaf aukast. Já, en hefur, já, og þú hefur sko skynjað það. Já, það hef ég skynjað. En nú það þannig Garðar að margir eru vantrúaðir á svona hluti. Þeir það sem menn sjá ekki og geta ekki þreifað á. Já. Þú þreifar ekki á bylgjunum í síma. Nei. Þú þreifar ekki á bylgjunum í sjónvarpi. Nei. Mikið þannig lengið áfram. Já. Eða í talstöðunum með einhverju. Þú sér það ekki að þreifa á því. Nei. En þú veist hvernig maður mennirnir eru. Já. Þeir þurfa ekki að þreifa ef það gengur vel og þeir geta nýtt sér tækin. Já. Allt í lagi, en þeir vilja ekki viðurkenna það kannski að þetta getur skaðað Nei, það til dæmis fullna fólki sem stelur ekkert í því að sem ekki sörg í útvarpan með heimahúsun Já og það stelur ekkert í því og heldur hann sé allt útvarpin að kenna Já Það bara að fylgja leið og ég búin að laga þá útvarpin tandur reynt Já Þetta bara svo mikið raman En þú ert stundum að taka á til dæmis tenglum Já, það ekki sama hvað Útskýrðu það fyrir okkur Já, sko það brún mér öðrum megin og blár hinum megin Já Og þeir þurfum alltaf að standast á brúni mýrin og blái mýrin Já, vatn er bara svo rafmagn er bara svo vatn sem rennur í gegn og ef hann kemur úr snáð mótstað þá kemur sending út með tenglun Og þetta það sem ég að merkja og mæli allt laga þetta hjá fólki Þannig að það er nú kannski flestir með einhverja svona tengla sem eru ekki rétt stiltir Já, það er alveg ofta helmingur í húsinu sem eru öfugur Og þá eru vandamál í því húsinu Já Og svo er rafmagn sem kemur upp á jörðinni það er stóra vandamálið Já, en það, mönnu finnst það nú harla ótrúlegt að það geti gerst Það gerir það, jörðin er svo rafmagn Og er þá ákveðna sprungur sprungur hérna undir nokkur allstaðan En hvað er hægt að gera við því? Ég er bara með sérsta tæki sem ég loka fyrir þessa rama sprungur og það er ákveð radíus sem að það lokar fyrir Hvernig virkar þetta tæki? Þetta er sendir og sendir það onni í jörðina ákveða, ég veit ekki hvað látt en það sendir bara onni í jörðina og veri húsið þetta og það er alveg svo ég sé
í einni blokkar íbúð, þá tek ég bara akkurat þá íbúð og sá sem fyrir neða verður ekki að vera við það. En sá sem veikur fyrir, kannski bara öðrum ástæðum heldur en rafbylgjum og svo hefur hann þetta líka á sig rafbylgjurnar, þá bara versnar hann. Já, það allt, það rafbylgjur sækja alltaf á maður það sem veikastur fyrir. Það alveg sama hvað er. Já, en þá náttúrulega við förum inn í sjúkrahús. Það sem veikt fólk. Hvernig ástæð? Hefur þú komið þar inn og mælt þar rafbylgjur? Já, ég hef komið inn á Borgarspítalann því að það fólk þarna sem hefur lagst inn stundum að nokkur ár síðar að vísu og það bað með að lána sér tæki á meðan að það lá inni. Já. Og þá sögðu nú stelpunna þar inni á því að kemur svona stuð úr rúmónum þegar verður ramas úr rúmónum það hvarf á hún allri hæðinni og spurðu hvað því mætti ekki gleyma tækina þarna inni. Já, en hvað, voru nokkru læknar sem komið þarna og viðkendur þetta? Nei, en það eru sem er læknar sem eru alveg saman að mér sko. Já, ég hef hitt á það. En er umræða svona í samfélag, við tölum gjarnan mikið um mengun hérna og um alls konar mengunar og mengunarvarnir og annað. Þetta sýnist mér vera mesta og versta mengunin sem við erum að fást. Já, rafmagns mengun, hún er alveg svakaleg. En akkur ekki meira rætt um þetta? Já, nú get ég ekki svarað því. Nei. Af hverju það er. Nei. Það ég get mér ekki svarað því. Við tölum gjarnan svona það er sko verið að tala um að eigi ekki að virkja og svo er talað það að rafstrengir eiga að grafa í jörðu og þetta er svona umræðin aðlega þetta. En það er aldrei rætt þann skaða sem rafbylgju geta valdið. Já, sko, það valdið er, fólki. Þetta er alveg hárrétt hjá þér. En sko, málum er það senda allir kaflar. Já. Já, það kemur alltaf sending frá öllu köflum. Eftir langan tímur og kannski konur upp á jörðinu með sending. Maður getur bara ekki svarað því hvað það tekur langan tíma. En það gerist. Já, nú erum við með strengina fyrir ofanjarðar. Já. En nú stendur til að fara að setja þetta í jörðu. Já. Vegna þess að strengirnir eða þessi er talið valda svona sjónmengun. Já. Menn ég veit að það var sjónmengun heldur en rafmagn í jörðu. Er það verra að þessi settur í? Já, mínu áliti. Af hverju er það? Það er sem ég var að segja. Það senda allt í kaflan. Það kemur rafmagn. En fer það þá meir út í lofti þegar það er? Já, þá fíkur það af mýrunum. Já, en þeir eru ekki að ræða þetta á þessum nótum, Garðar? Ég veit það ekki, ég hef ekki hérst það. Nei. Allir menn bara hafi nokkuð speklu í þessu. Þið eru að hlusta á útvarpssögu síðdegisþáttin, ég heiti Pétur Gunnlaugsson og ég er að tala við Garðar Bergendal rafbylgjumælingar og varnir en við ætlum núna að fá stutt auðlýsinga hlé og svo höldum við umræðun áfram. Útvarpssaga í Indlandi. Útvarpssaga.is Flórída, súkkulaði, mætir í EM-partí, kemur sér velferir á besta stað og spáir í stuttbuxur og hárgreiðslu leikmanna. Og ef það ekki gott veður á vellinum, þá missir það áhugan. Flórída hefur samt notalega nærveru og er hrikalega gott af bræðið, hrikalega. Hvaða góu karakter verður í EM-partíinu þínu? Verðið þér að góu. Sólbrúnkufestirinn Bananabót Aftersun Lotion er vinsalasta bodylotion á Íslandi. Það bætir húðinu upp efni sem hún tapar í sundi, sólbaði, busli á sólaströnd og viðheldur æsku ljóma húðarinnar. Sólbrúnkan endist 6-8 vikum lengur. Þú far sólbrúnkufestirinn Bananabót Aftersun Lotion og gula Fruit of the Earth ekelið í apotekum. Langar þig í steik? Eða langar þig í safaríka nautasteik með bernesós? Komdu á Kringlukrána. Við erum líka steikhús og bjóðum upp á úrvalskjöt sem matrétt af afbragðskokkum. Kringlukráin. Góð þjónusta og betri matur. Hefurðu prófað undraglans, bílasáp og bón?
frábært sumarefni sem virkar vel á dauðu flugurnar á bílum og gefur mjög góðan glans. Auðveld leið til að hafa bílinn vel bónaðan með lítilli fyrirhöfn. Fæst á flestum bensínstöðum, húsasmiðinu og Bíkó. Undri. Bernhöft spakar í auðlýsir. Glæni rúnstykki á aðeins 80 krónu stykkið. Bernhöft spakar í Berstaðastræti. Resilíka er náttúrulegt efni sem inniheldur kísilsýru í gelformi sem má nota á áhrifaríkan hátt við ýmsum magakvillum. Resilíka er vel þekkt fyrir verndandi og bætandi eiginleika sína við ýmsum meltingavandamálum. Resilíka eykur vellíðan og stuðlar að heilbrigðum meltingafærum. Resilíka er nú á sérstöku kynningaverði í apótekum. Handunar kryddvörur án aukaefna frá pottagöldrum. Allt krydd er hreinsað með prímapúra gufumeðferð. Vandaðar vörur frá pottagöldrum. Hjá Dóra í mjót. Alvöru matur fyrir alvöru fólk. Við elskum að elda og meðan aðri vinna. Átta réttir í hádeginu og á kvöldin. Hjá Dóra í mjót. Halló og vera ofurfæða hrein náttúru aðurð. Eflir ónæmiskerfið og kemur jafnvægi á líkamsstarfsemina. Aukin næring, aukin vellíðan, minni liðverkir, betri svefn og meiri orka. Aloe vera drykkurinn er svarið. Þú getur ekki tapað 60 daga endurgreiðsluréttur. Góð heilsa er gulli betri. Sjálfstæðir söluaðilar, við erum við Síman núna. Hlíf og Magnús, sími 822-822-44, 822-822-44. Bílaréttingar og sprautun, fram úr skarandi þjónusta. Bílaréttingar og sprautun Sævars Skútuvogi, bílarétting.is. Hreinsun á sængum og kottum, einnig endurnýjun á dúnsængum og dúnkottum. Dún og fýður, Laugavegi 86. Útvarpsaga á Ítalíu, útvarpsaga.is. Síðdegis útvarpið á útvarpisögu í umsjón Péturs Gunnlaugssonar. Góðir hlustendur, þið er að hlusta á útvarpsögu, ég heiti Pétur Gunnlaugsson og þið er að hlusta á síðdegisþáttin. Nú gestur minn í þessum síðdegisþætti er Garðar Bergendal, en hann hérna fæst við það að taka á rafbylgjum og tjóni sem að rafbylgjur valda. Hann er altså að verjast rafbylgjum og hann mælir þær líka. En Garðar, nú er rafmagn allstæðar í kringum okkur eins og við tölvum um áðan og tölvuna sérstaklega eru það tæki sem að fólk er farið að nota ansi mikið og allir eru með og hérna hvað eiga menn að gera? Nú eru menn með tölvur hér út um allt, við erum hér á útvarpi sögu, við erum nánast með tölvur út um allt og hérna rafmagnstæki og annað. Já, þú láttur að veist það Pétur, ég lagaði hérna þetta tölvutar hjá þér og ég er búin að halda hérna þessari stöð í mörg ár. Heyrist öðru við sér hljóðið þegar þú ert búin að... Já, ég kem stundum til þér og segir að það er öfugur tengið. Já. Þú hefur heyrt það. Já. Já. Það heyrist í útsendingunni. Já. Það kemur suð. Já. En segðu mér, nú er það þannig að það er allstað, nú fer fólk út í búð. Og það er hérna matur í kælivaran er í ákveðnum kæliboksum. Hvernig er með matinn sem við erum að borða? Er hann fullur af rafmagni? Já, þetta er allt fullur af rafmagni. Ég lagaði hérna... Og þannig að þú ert að kaupa matinn, já. Svo ferðu með heim í ískápinn og ef að það er eitthvað vandamál þar, sambandi við tenginguna... Já, það heldur með rafmagni áfram. Já. Það fer ekki, þú matnum fyrir að búir að laga heima hjá fólkinu, nema í víðismúðunum. Ég er búin að laga þær allar. Já. En það segja mér allir sem hafa fundið að það er allt annað að koma þar inn, hvað loftið er gott. Já. Og ég veit ekki hvort að þú hefur komið þann. Ég hefur komið þann. Og hvað finnst þér sjá? Mér finnst, já, ég er nú að segja það, að ég hef komið þarna til þeirra og það er það sem að þú ert að tala um að loftið verður betra eftir að þú ert búin að fara yfirfæra. Já, já. Og fólkið líður náttúrulega betur inn í búðunum. Já. Það er ekkert laupandi alveg á fullu um allt. En hvernig myndi það byrtast eiginlega? Hvernig stendur á því að
suma búðir hafa svona já, matvöruna í þessum kæli og hvað þarf að gera til þess að laga þetta já, það var bara að láta mig laga þess ég lagaði hjá Eiríki mýðismúðinar og hvað gerður það sérstaklega? Og ég setti þetta tæki niður og leiði rétti alla tengla já. og þá var bara allt í lagi já, já. Já. Ég búin að laga þér allar hjá honum já já, já, já og hérna en hvernig bregst fólk við? Nú hefur þú haft viðskipti við mjög marga. Já, já. Ég er búin að vinna við þessi yfir 20 ár. Út um allt land og í útlöndu líka. Já, já, já. Já, já. Smáni. En viðbrögð fólks? Hæ? Hvernig eru viðbrögð fólks? Mér finnst þú bara mjög góð. Já. Ég get ekki sagt annað. Já. Já. Það láttulega í öllum okkur sömu trúa þessu tapmarka aðri vel og mikið og þetta láttulega eins misjátt og fólkið bara margt. En eru sömu sem hafa samband við þú og segjast hafa haft góða reynslu af því sem þú hefur gert? Já, það eru margir. Ef þú ferð þarna inn á heimasíðuna mína þá getur þú séð það. Já. Það er alveg fullt af fólki og ég lokaði henni að því að það voru svo margir komnir inn. Það var lengt ekki að lesa þau nöfnöld. Já, ég skil, þannig að þeir eru komnir þarna inn. En hérna, hvernig er það? Hvað á fólk að gera til að hafa samband við þig? Það ringir bara í síma minn 892-33-41. Já. Það má alltaf ringi mig. Já, og panta tíma. Já, já, og ég kem og það fær bara að sjá hvernig húsið er. Og það kostar ekki þá að ég komi til að sína því hvernig húsið er. Já, nei. Nei. Þannig að þú getur alveg svona skynja það hvernig þú já, finnur þetta strax. Já, þá get ég sagt því hvað þetta kostur. Já. Ég get ekki sagt neitt út í lofti þess að ég veit ekki hvað það er. Nei, þú þarft að meta það fyrst. Já. Og það kostar ekki neitt nei. Að fá svona til sín. Nú, við já. Getum líka að opna síma hér, síminni 588-1994, fyrir þá sem vilja ræða við Garðar Bergendal nú við sjáum það í sambandi við þessi sjúkdómsengin og sjúkdóma sem að fólk er að fá og hérna að þetta eru oft sjúkdómar sem að læknavísindin eiga erfitt með að svara til dæmis, við skulum tala mígreni sem dæmi Já. Það er mjög erfitt, ég meina ef einhver fer til læknis og segist verið með mígreni nú, það er kannski mjög erfitt fyrir lækna að finna eitthvað út úr því hann kannski segir með manni að þú ert að fara út að hlaupa eða breytum lífstíla Já, sko, ég hef láttan ekkert fyrir mér nema það sem fólk segir við mig sjálf og það segir þegar búið er að laga rafmagnið í matnum að þá breytist mígreni Já, en til dæmis annað síþreita Það farið að tala mikið síþreytu. Já, það er, það er það sem ég að segja þér. Það er það sem, þegar við sér því stofuglugganum, reiki snúas. Já. Þú sígur þetta onni í lungun. Mm. En sumir er alltaf þreytur, þeir koma sér aldrei já, að ekki og veit ekki hvað er að gera. Og það er ekki vegna þess að þeir eru ellis farið latir. Þetta er bara af því að það sem ekki er reikið, sem þeir eru að sjúan í lungun. Já. Það er svo þreytir. Annað sem er mjög algeng, það eru svepptruflanir. Já. Þetta er, það fylgir þessu öllu saman. Þannig að það eru margir sem að eiga erfitt með svefn. Ég var hjá einni konu núna á dögunum og hún sagði mér nú við mig að ég bara trúi þessu ekki. Ég sagði það er oft tímar að ég er að laga hjá fólkinu að það verður svo mikið sjokk daginn eftir. Og svo gerðist nákvæmlega sami sem ég sagði henni og þá sagði hún, já nú trúi ég þér. Já, en til dæmis varðandi svepptruflanir, sumir eru að horfa til dæmis á sjónvarpi fram á nótt og sofna kannski frá sjónvarpinu. Já, gera það sko. Já. Og þá er kannski sagt við að já, þetta hefur vond áhrif og skapa þessar svepptruflanir. En það gæti verið það að það stafaði af þessum rafbylgjum. Já, sko sjónvarpið, sjónvarskjárin, hann sendir á fólkið. Já. Þá er til búin að laga þetta. Já. Og það hefur áhrif á svefnin Við erum bara að lifum í þessum heimi í dag Það eru tölvur, það eru farsímarnir og það eru sjónvarskjarm og svo tölvutar Já. Og svo er ofta tíðu þegar fólk er fyrir út að keira já. Það hendi símanu sínum á stokkin í bílnum svona á milli sæta Já, gerir það Og svo skilur það ekkert í því að annað fótnur, bensínfótnur Þeir finnur svo til í að þeir búið að keira lengi
Já, já. En ef þú setur síman í rétt, þá hverfur það? En ef að, sko, fólk að fara að sofa, já. Og svo getur þú verið með, hérna, inn í símanum, hérna, leið, já, það til dæmis að vekja þig. Þú getur kannski haft síman til þess að sem nokkra svo, til, já, hlusta eða verið nota þetta sem vekjara klukku já, það ég held að sé nót til að vekjara klukku já, en þeir nota en þeir menn margir nota ég veit að, síman ég veit að sem vekjara klukku bara segjum við fólk og hvaða áhrif hefur það að ferða svo og áhrif, með síman upp á náttborðinu já, það hefur áhrif á höfðið á fólkinu já, það sendir í síminn sendir í höfðið og skrokkið á fólkinu að það er sjálft inn í svefnherberginu Sko, það hefur verið umræða símana að þetta geti valdið einhverju krabbameini hefur verið haldið fram, því var haldið fram og svo hefur nú verið deilt þetta og það náttúrulega ekki þetta sanna þetta segja menn, orsakasamhengið á milli nóðkunnar og símanum og veikindana en getur það ekki bara verið hluta af þessu sem að þú alveg öruglega hluta af því Svo eitt sem líka svo ofta erfitt að sjúkdómsgreina eða með svo hvort að finna bata við, það exem. Já, eksemin það bara rafmagn. Sko, ég á heimasíðu minni, það kona. Já. Ég kom til hennar, það ekki 15 ár síðan. Já. Og því ég kom heim til hennar, þá blætti úr skroknum á henni. Maðurinn að þurfti að skipta rúminna tvisra á lóttu og þá hún var búin að gera allt sem hún gat að fara til læknis svo lagaði ég hún búin í sund eftir tvo mánuði og hefur aldrei fengið exem síðan Þetta var alveg exem á mjög hást í Já og ég veit margt fólk sem exem í fyrra gríðarlega margt fólk Og meina get ég ekki sagt eksemi En svo það fótaverkir Nú eru margir sem að Fótaverkir, fótapyrringur Mikið af það Og það bara rafmagn sem að koma upp á jörðinni Það sem ég að loka fyrir með þessu tæki En þú ert í raun og verið að lýsa því að fyrir dagar rafmagnsins Þá voru þessi sjúkdómar þá í miklu minna mæli Já, það hlýtur að vera Já, en það vex þetta ár frá áni Já. Það ekki alveg að hvað mikið á fólki að fá krabba minn Það ekki í lagi Og þetta, já og svo það meira þess að einstaklingur sem ungir sem nota náttúrulega þessi tæki já. Mjög mikið Ég bara svo undrönd aftur að sjá þetta í blöðunum hvað út fólk það bara farið Já Á allt lífi framöndan En hvað með myglusvepp? Við höfum nú talað það hér hefur hann Guðmundur Óli fjallað mikið myglusveppin Já, hann hefur eiðurlagt fasteignir fólks Já, myglusveppina sem ég ræð við er það sem að kemur upp úr jörðinni þetta sem ég að tala rama sem kemur upp úr jörðinni að það svo rækt og það það sem kemur einstaka sinnum í hotnum, í húsum og hist og her þetta með ég hef séð það í rúðum upp á miðja rúður tvöföldu rúðum og það, ef þetta hefur verið innanfrá, ekki utanfrá, þá venjulega tekur það tvo mánuð að hverfa úr rúðanum Já. Og tvo mánuð segir Já, en hvað hérna, við förum nú að ljúka þessu bráðum, Garðar en hvernig á fólk að í raun og vera að uppgötva það að eitthvað að hjá því Já, það verður fyrst að vita það Já, það getur upplökað með eins og ég var að segja með lóna það getur upplökað með þungur lofti og ef að fólk með fótaverk eða pyrrengu Eða þessi einkenni sem ég var að reyfa á það Já, þetta það allt saman En ef að spennistöð ef þú býrð í ná grænni við spennistöð sem að margir gera Spennistöð alveg einnur Það senda svo mikið inn Og hvernig er hægt að verjast því? Það bara með þessum tæki sem ég að segja. Já, já. Þá bara kem ég með það og setja við komandi hús eða íbúð. Já. Og þá það bara allt í næg. Já. Og þú hefur sérna skynja það að þetta hefur gerst víða þar sem að þessi spennustöðvar eru. Já, mjög margsinnis. Það er ég ekki búin að vinna en myndur við segja til dæmis að það sem að mjög mikið á rafmagni að það sé sko
tíðinni þessara sjúkdóma meiri. Hefur þið skynjað sjálf? Hefur farið einhver sveitafélög hér á Íslandi þar sem meira af þessu? Það ekki þetta fullir þar. Nei, nei. En allavega lætur fólk mér laga. Já. Og það breytist líðan hjá fólkinu. Já. Þetta ekki þetta fullir það. Það er svo erfitt að fullir það nokkuð í þessu. Já, já, já. Hvað ertu búin að vera lengi í þessu, Garðar? Ég hef búin að vera yfir 20 ár. Já. Já. Og ég hef aldrei unnið þessi þakklátt og skemmtilegt verið. Já. Og þú finnur það að þetta skilar á það? Já, já. Það er minni vinnu, það fer mann fram að manni. Já. Já. Og það segir ég líka allt saman sem það segja þar. Þakka ég fyrir þetta, Garðar Bergendal og þú ert notar þessa vefsíðu garðar.len.is Já, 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 já garðar.len.is En þú ert með síma 892-3341 Já Og fyrir þá sem vilja hafa samband við þig að og fá þig til þess að verjast rafbylgjum inni hjá sér og þeir geta hringt í þig og fengið þar uppsleika. Þakka ég fyrir að koma til okkur, Garðar. Þakka ég fyrir. Og ég þakka hlustendum útvarpssögu fyrir að hlusta, verði sæl. Útvarpssaga í Japan. Útvarpssaga.is Er ódýrar að hringi 1890 til að fá upplýsingar um símanúmer? Býttu, vissir það ekki. Þeir eru nýjir á markanum, ferskir og svara allan sólarhringin, alla daga og miklu ódýrari. 1890, allir eru að hringja. Tvö brauð, ostur, buff og grænmeti næja ekki til að gera góðan borgara. Ef sósuna vantar, eins gott að sleppa þessu. Hvar sósan? Ef finnst hún, gerir gott betra. EM stemning, fullt af flottin tilbúðum. Bakarameisturinn, með þér síðan 1977. Flórída, súkkulaði, mætir í EM-partí, kemur sér velferir á besta stað og spáir í stuttbuxur og hárgreiðslu leikmanna. Og ef það ekki gott veður á vellinum, þá missir það áhugan. Flórída hefur samt notalega nærveru og er hrikalega gott af bræðið, hrikalega. Hvaða góu karakter verður í EM-partíinu þínu? Verðið þér að góu. Bílaréttingar og sprautun, fram úr skarandi þjónusta. Bílaréttingar og sprautun Sævars Skútuvogi, bílarétting.is Breiðhyltingar og aðri nærsveitamenn, næst besta heimilismatinn færðu hjá Dóra í Mjótt. Áttarétta val alla virka daga hjá Dóra í Mjótt. Garðaþjónusta Kópavogs auglýsir. Tökum að okkur hellulagnir, þökulagnir, beðarhreinsanir og allt sem við kemur garðinum. Garðaþjónusta Kópavogs sími 859-7090. 859-7090. Hellurhreinsun auglýsir. Eru hellurnar óhrein gróðrastía? Við hreinsum og húðum. Hellurnar verða sem nýjar. Einnig hreinsum við minnstursteypu og lökkum. Þrýfum og reykbindum gólf í bílastæðuhúsum. Hellurhreinsun.is sími 775-6080 775-6080 Verktakafyrirtæki Þak.is tekur að sér þakviðgerðir, þakskipti, þakrennur og niðurföll, þakmálun, stíflulosun, húsamálun, flísalagnir sem og aðra smíðavinnu. Komum á staðinn og gerum tilboð ykkur að kostnaðalausu. Upplýsingar í síma 699-6980 699-6980 Þak.is Hótel Bjarkalundur. Fáðu þér gott í kroppin og njóttu lífsins. Hótel Bjarkalundur. Styður þú útvarp sögu, frjálsa og óháða þjóðfélagsumræðu á Íslandi. Stöndum vörð tjáningafrelsið, höfnum þöggun og ritskoðun. Styrtareikningur útvarp sögu í Arion banka, aðalútibúi Borgartúni. Banki 301, höfubók 26, reikningur 111100. Upplýsingar má finna á heimasíðu stöðvarinnar á útvarpsaga.is. Takk fyrir að hlusta. Útvarpsaga og útvarpsaga.is.